Assalamualaikum semuanya. Jumpa lagi dengan saya di YouTube channel Jenny Crochet. Di video kali ini kita akan membuat strap masker dan bisa berfungsi sebagai konektor. Strap masker ini multifungsi loh teman-teman. Bisa digunakan untuk perempuan, laki-laki, dan anak-anak. Untuk selengkapnya, langsung saja kita ke tutorialnya. Saya menggunakan hakpen nomor 3, benang polyester merek Polycherry, warna pink dan warna biru. Seperti biasa, sisakan benang cukup panjang untuk menjahit kancing, kemudian buat slip knot, lalu buat chain sebanyak 6 kali, 1, 2, 3, 4, 5, 6, kemudian slip stitch pada lubang chain yang pertama, yang ini. Buat satu chain. Sekarang kita akan merajut di ring ini. Buat half double crochet sebanyak 7 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kemudian buat pengait kancing dengan 15 chain. Setelah 15 chain, kemudian slip stitch pada lubang HDC yang ini. Kemudian lanjut buat HDC sebanyak 5 kali. 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian slip stitch di lubang HDC yang pertama, yang ini. Setelah kita membuat seperti ini, sekarang kita ambil benang berwarna biru. Kita taruh benangnya seperti ini ya. Kemudian masukkan hakpen di lubang berikutnya. Ambil benang berwarna pink seperti ini. Kemudian ambil benang berwarna biru, kita naikkan ke atas seperti ini. Kemudian keluarkan hakpen pada serat benang. Oke, di sini kita ada 2 serat benang. Kemudian masukkan hakpen pada serat benang yang pertama, ambil benang berwarna biru, kita buat chain, kemudian masukkan hakpen di
serat benang yang kedua, ambil benang berwarna biru, kita buat chain seperti ini. Kemudian benang berwarna pink ini kita tarik seperti ini supaya lebih kencang. Setelah itu kita tukar benang yang berwarna pink ini, kita naikkan ke atas. Sekarang kita ulangi lagi, keluarkan hakpen pada serat benang yang kedua, kemudian ambil benang warna pink, kita buat chain, masukkan hakpen di serat benang yang kedua, ambil benang warna pink, kemudian buat chain, kemudian benang warna biru kita tarik seperti ini supaya lebih kencang. Kemudian benang berwarna biru kita naikkan ke atas seperti ini. Kemudian keluarkan hakpen pada serat benang yang kedua, ambil benang, buat chain, masukkan hakpen di serat benang yang kedua, ambil benang, buat chain. Sekarang benang warna pink yang di bawah ini kita tarik, kemudian kita tukar, naikkan ke atas. Jadi benang yang berwarna biru ini ada di bawah ya. Keluarkan hakpen pada serat benang yang kedua, kemudian ambil benang, masukkan hakpen lagi di serat benang yang kedua, ambil benang, buat chain. Oke, seperti ini ya. Kemudian benang berwarna biru ini kita naikkan ke atas. Jadi benang warna pink berada di bawah. Keluarkan hakpen pada serat benang yang kedua. Kemudian ambil benang, masukkan hakpen di serat benang yang kedua, ambil benang, kemudian benang berwarna pink kita tarik, lalu kita tukar, naikkan ke atas. Jadi benang warna biru ada di bawah. Keluarkan hakpen pada serat benang yang kedua, kemudian ambil benang, masukkan hakpen di serat benang yang kedua, ambil benang lagi, tarik benang warna biru, kemudian naikkan ke atas benang yang berwarna biru, keluarkan hakpen pada serat benang yang kedua seperti ini. Kemudian kita ambil benang, masukkan hakpen di serat benang yang kedua, ambil benang lagi, tarik benang warna pink seperti ini supaya lebih kencang ya. Oke, lakukan cara seperti ini sampai kita dapatkan panjang yang diinginkan ya. Baik, saya sudah membuat seperti ini, kurang lebih panjangnya ada 60 cm. Kemudian kita lanjut merajut. Kita ambil benang berwarna pink, kemudian langsung kita gabungkan seperti ini. Lalu buat chain sebanyak 6 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kemudian slip stitch pada
lubang chain yang pertama, yang ini. Kemudian buat satu chain, satu. Sekarang kita akan merajut di ring ini, buat 6 half double crochet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kemudian buat pengait kancing dengan 15 chain. Setelah 15 chain, kemudian kita slip stitch di sini. Lalu lanjut buat chain sebanyak 6 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kemudian slip stitch di lubang HDC yang pertama. Seperti ini. Setelah itu kita gunting benangnya. Untuk benang warna biru ini kita rapikan dulu. Oke teman-teman, sekarang kita akan lanjut memasang kancing. Saya percepat saja di bagian ini. Kemudian kita lanjut membuat stopper. Caranya seperti ini. Ambil benang warna pink, kaitkan seperti ini, lalu ambil benang, setelah itu ambil satu benang seperti ini. Kemudian kita akan merajut di bagian ini buat single crochet sebanyak 5 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kemudian kita akan merajut di
bagian tengah yang ini ya, seperti ini. Kemudian buat satu chain, satu, lalu ambil 2 serat benang di bagian ini, kemudian 2 serat benang lagi di belakang yang ini. Setelah itu kita buat single crochet. Masih di lubang yang sama, kita buat lagi 1 single crochet. Kemudian kita merajut di sebelahnya. Yang ini buat 1 chain, 1, kemudian ambil 2 serat benang lagi, slip stitch, ambil 2 serat benang lagi, kemudian slip stitch, 2 serat benang lagi, slip stitch, 2 serat benang lagi, slip stitch, kemudian ambil 2 serat benang lagi, slip stitch, dan 2 serat benang yang terakhir, slip stitch. Kemudian kita akan merajut di tengah yang ini, buat 1 chain, 1, kemudian ambil 2 serat benang lagi di bagian yang ini, kemudian di belakangnya yang ini kita ambil lagi 2 serat benang, lalu buat single crochet sebanyak 2 kali, 1, 2, single crochet, kemudian kita merajut di sebelahnya yang ini, buat 1 chain, 1, kemudian kita slip stitch di bagian yang ini ya. Setelah itu kita gunting dan rapikan benangnya. Dan seperti ini hasilnya. Strap masker multifungsi sudah selesai. Semoga video tutorial ini bermanfaat. Dan terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum.